Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste sei hatún unidade tolu, hodi apoiu Komandu Munisípiu Dili, asegura seguransa kampaña ba loron ikus ne'ebé sei realiza iha kapitál Dili. Ohin, ofisialmente, Komandu Jerál liuhusi Komandante Komandu de Operasoens hasai ona diretiva espesiál ida ba departamentu, servisu no unidade iha Komandu Jerál, tantu mós unidade tolu ne'ebé mak destakadu iha kapitál Dili. Hodi nune'e hatún rekursu másimu. Hodi nune'e fó seguransa másimu ba kampaña dia 16, 17 ikus iha kapitál Dili. Señór Komandante, entaun garante kampaña ikus loron rua ne'e, situasaun berlaku. Em princípio, husi inísiu kedas, PNTL sempre garante. Maibé mós presiza mós kooperasaun, kontribuisaun mós husi militantes, apoiantes, simpatizantes. No mós ekipa susesu, ita hotu tenke kumpre regras no normas, prosedimentus ne'ebé mak ita-nia órgaun das eleisoens fó sai tiha ona. Antes ida-ne'e mós, halo mós paktu unidade.